rok tini an vlog nung nai ani nana no bahagi pop aku nai lengai ke ang tang pura gina hana thang tonggo jorai joli ya o da kamo jorai yo an nana no hana pura girong no hana thang tonggo pura girong no pop no bagai nor tini an vlog nung nai je an nana no bahagi pop pura girong no bahagi pop nung no tini ang pura ani vlog buruk sinai Dai tini an nana ni kahini mang nai le sinai do mi ani siming nai le thongmani tempe sabja nai le yang tra ang bragi rong no na phaikya kai ko korok sok mai ro tabo ei pai ko nana na su rijak tai baki thakoro tlang pro ko phnuk sinai nong no gai sung som rok ready khai ton khoro som bosta rok ai ko mo som bosta rok kai jaga kai oro taini jaga ing khaijang nai mo mandop cerai rok rasulai dong ni ko kap tung ma ko motang muti anak-anak kam khanyan bagai kai norok nai nai tini fungai je sar pastan jibi changsari chayang waisa brahi thumo yang thumo te telamura thumnai jau kha oh khumai rok tam sabo habit maya atrok ta sade motak saya ko bole bolo sana motak hai no sagi jon bai mo se bolo se dialog no hona gula samo da sukari kumunyo lela rikade ha ani nana mo maha tomoni no dotoni paithak mono tini ni singora kaso khalai tongo hakor jok lai palai mola to busuk no tongo yo toton manjak lai tak pulai tong ta se maka angta sanai ta bini dadani bini bani ka bini bani busuk ta angkai dar pukasia kai tini to khuk mane tai srapna tongon pore khai to ngonai ta hakorok sok lai tongo ready khai kai kaplai tongo kai kampai suya ko pai thak nana no je bidai mani nai lai ni ta do yang kita phano no hai chai res kasi papa vui về hinja ya khai tong na mo sung khang kai atai bokot tay tụi nó vui đi Việt Nam bây giờ cũng thấy tổng thống như vậy con nào con này đi nào vô ấy Ama nanti aja, nah nanti har berikutnya ulang kalau kudu, kalau
Ya, ini rasa keren nih dari keren loh. Yang berbuka besi.